Бу соторутааҕыта мас тардыһыыга Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбит Саха сирин спортсменнара Ереваҥҥа аан дойду кубогын иккис этабыгар уонна аһаҕас Европа чемпионатыгар баран үгүс ситиһиилээх кэлбиттэрэ. Олортон биирдэстэрэ Нам улууһун мадьыныта Анатолий Гладков буолар. Билигин кини Москва куоракка буолуохтаах үһүс түһүмэххэ дьаныардаахтык бэлэмнэнэр. Александр Колмогоров. Анатолий Гладков Нам улууһун эрэллээх мадьынында быйыл Армения Ереваныгар ыытыллыбыт аан дойду кубогын иһин мас тардыһыы чемпионатын иккис этабыгар дойдубут чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээн, аҕыһын килэ ыйааһыҥҥа утарсааччыларын сабырыйталаан, кыһыл мэтээли ылары ситиспитэ. Билигин ол долгутуулаах, тыҥааһыннаах күнү дьарык кэмигэр ахтан-санаан ааһар. Оттон күһүрбүттэр аҕан. Үс сыл уже үс сыл курдук дьарыктаммыттар эрмээннэр бээлэрэ туох чемпионат имбэ буолла, чемпионат Армении деген. Оля олох үчүгдэр. Бести представитель турбуттар, бести спортсмен яхана. Анатолий Гладков аан дойду кубогын иккис этабыгар уопсай төттү киирсибититтэн үксүлэрин өр тулуппакка кайталаабыта. Онтон саамай күүстээх утарсааччытынан Армения бөҕөһө буолар. Еще ол. Бой биэрдэ биһиэхэ. Ол киһи үс буолла. Онно мантан иккис нөмеринэн кин Егор Кудрин барбыта. Ол киинэн финаллаатахпыт Кини иккис буолбута. Ол армянин үһүс буолбута. Ханнык баҕарар ситиһии күүстээх бэлэмнэнииттэн тахсар. Маныаха Анатолий улаханнык сынньана барбакка Дмитрий Никоноров турнирыгар бэлэмнэнэр. Онтон салгыы сэтинньи ый түмүгэр аан дойду кубогын үһүс этабыгар кыттыаҕа. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.